мерем ака? Аҳмад ҷон, биё дер шид бача ҷон. Мо магазин омадем, куда бурук харидем, чи кроссовки харидем шонава. Бача кумда. Аҳмад ҷон, салом бугу ҷурода. Салом, ҷурод. Биё басай рафтем. мо ай магазин буромадем, аллакай хона рафтестем. Бери набинем барфа. Перчатка то викини. Фақат шидам аллакай. ма тада чӣ нахаридам бача ҷон, ҳамаша барои харидам. Бери барфа ки. Эмал ҷон, бача ҷон, мара нигоҳ кун. Привет бугу, салом. Молодец. ҳаммада салом. Ина духтаро мо магазин рафта будем. Куда ма хеле блуз гирифтам, хеле джинс, бруки джинс. Аҳмадҷон ё малҷонда. Хеле бруки джинс гирифтам, кастуми джинс. Аҳмадҷондан бруки джинс. Намехе духтаро. Намехе бруки джинс шон гирифтам. Кастумша отдельно, брукш отдельно. Ай Аҳмадҷон боша. Анахи брукш джинс. Почаш инихе манжет дора. Манжет дора. Анахи кроссовки шон гирифтам. Аҳмадҷонда. Яй Аҳмадҷон кроссовки. Анаиш ай Эмалҷон. Барои мисол ҳоз як хунуктараи ҳаво, агар ки ягум ҷо ба мошин ки рафтем, мисол кроссовки мепӯшонам шона. Агар ки мисол бери буромадем кайласка қатиё, мисол детски площадкао, мисол чи сапаги мепӯшам, барои чи ки ҳози берин мисол барфам ҳастай. Намехе духтаро. Ахадамда ини хеле кроссовки гирифтам. Ина духтаро. Баландтарае хак намедонам. Метонам пӯшида, наметонам пӯшида. Анака бо якта. Ма духтаро чиқа каблука назибинам. Бениҳоят ма мисол назибинам. Аввал метонистам бисёртар мепӯшидам. Чизое ки мисол каблук дора. Ҳозир мисол қати кӯдакози дигар намеша пӯшида, неки ма серавно назибинам. Инам хеле лодичка харидам бо. Бинед духтаро. ҳозир ки мисол вақти скидкае ҳама чи арзон шудага. Мисол ина духтаро шумода чӣ хелай? Размери 37. Мада бениҳоят маҳқул шид ина. ҳамира шлопкашам харида будам, нишон дода будам ба фикрам. Шлопкаша бе каблук ҳамихе. Анаи каблук дораш. Духтаро. Ина духтаро. Ҳами туфлира мисол ина шлопкаша гирифта будам, нишон дода будам. Аке Эмалҷон. Навира шлопкашай фақат.
дарунаш мехе пашм дора, дидем. Ранги ҳамаи фақат ки иш мисол каблукдор, иш мисол шлопка айни мехела. Чи қамада мехе мисол хали види мисол ё шлопка ё ки мисол немехе туфлиш мада маҳқулай мехе бурид бошад.